Martin . Margus . Shadow of the Colossus . Shadow of the Colossus uus versioon on lõpuks kohale jõudnud . No ja no kui krõbe ta välja näeb . See on noh , Blue Point on jällegi siis teinud ühe väga hea remaster'i , nagu ma just panin teda üle ja see näeb nii hea välja . See näeb nii hea välja , et Blue Point nagu on stuudio , mis on endale maine teinud sellega , et ta teeb siis uueks nii-öelda vanu mänge . Ja minu arust nagu see on üks nende paremaid töid , mis ma olen näinud , see näeb ikka väga-väga hea välja . eelmine , mida ma nende poolt mängisin , oli see Uncharted'i esimesed kolm mängu , mis nagu olid väga ilusti tehtud ja just. aga need Shadow of the Colossus mäng , mida ma mängisin siis , kui ma olin 7-8-aastane põnn , pole nagu kunagi nii hea välja näinud . Just , et ja minu arust nagu see on võib-olla üks mäng , mis nagu kõige rohkem väärib sellist uus versiooni , sellepärast et noh , see on see mäng , mis sellest nagu visuaalsest uuendusest võidab hästi palju , ta on siuke hästi atmosfäärikas . jaa , sest et PlayStation 2 peal ta noh , ta nägi , omaaja kohta nägi ta hea välja , aga PlayStation 3 versiooniga nad näiteks ei teinud mitte midagi . Et siis jalgselt ta tuli välja , siis oli ju 2005 jah yeah. ? ja PlayStation 3 uus versioon siis 2011 yeah. . just . Väga hea , et lähme siis materdama natukene suuri hiiglasi . Neljas Kolossus . just , neljas Kolossus , et kolm tükki oleme juba suutnud maha lüüa . aga peab minema neljandale järgi . sina , Margus , oled selle mängu ju tegelikult varem mänginud ka , et mulle on see esimene kord . jaa , et kuidas sulle meeldib üldse nagu ? kuule , väga hea , väga-väga hea . et minu arust , no ma olen hiljaaegu nüüd mänginud väga palju Assassin's Creed Origins'i . Mis on , no see on klassikaline Ubisofti mäng , see on nagu pilgeni asju täis topitud lihtsalt , sul on nii palju asju teha , et sul läheb silme ees kirjuks . ja Shadow of the Colossus on täiesti teistsugune , ta on täiesti siuke tühi , rahulik , aga ta teab nagu täpselt , mida ta saavutada tahab ja ta teeb seda väga-väga hästi . Siuke mõnus nagu siukene pärast kiiret tööpäeva nagu siukene teraapia põhimõtteliselt . ja ta on hästi minimalistlik , et siin ongi nagu ainult 16 vaenlast selle mängu peale . Nonii , seal ta on . oi , ma mäletan küll , mida temaga teha . siin see , vaata , kus need koopad olid , peame ta sinna juurde viima . siis ta kükitab , et vaadata sinna sisse ja siis me peame hüppama , vaata need kellad , mis tavad rippuvad sinna peale . Okei. ma ei hakka proovima seda speedrun taktikat , kus sa jooksed hobusega ta kõrva ja siis sa saad ta jala peale hüpata , aga sa võtad nii kaua aega ja see on hästi lappi vist . nii , agro maha jah , no nii . aga selles suhtes jaa , et äge on näha , et see uus versioon on ikkagi nii-öelda ainult graafiline uuendus , et kõik need nii-öelda siis või noh , paljud veidrused , mis olid kuuldavasti siis kohal ka algses mängus , on olemas siin ka . aa , et füüsikat pole nad ikka parandanud . see on siuke vist nagu liugleb ja veider nagu füüsikamootor ja kõik see on siin olemas . mis on hea . jaa , mis on hea , et ta jääb algsele truuks ikka . no nii . noh , tulen . küll hästi rahutu poiss on . jah , ma lihtsalt pean ta siia käepa juurde saama . jaa . aga tõmmutad talle vahekorda tipuga . Vaata nüüd , just see . Just nii . siis no juba tuleb sulle järgi . aga jaa , nagu väga äge on näha , et see mäng on nagu sa ütlesid , ta on selline hästi minimalistlik ja lihtne , sa ei tee nagu väga palju . aga kõik need 16 kolossi , kellega sa võistled , on nagu nii erinevad . et . tahaks pidi olema palju rohkem . alguses tahtsin sinna sisse üldse panna 100 kolossust , seda ma mäletan . ongi nii , jah ? jaa , aga siis noh , PlayStation 2 ikkagi . jaa , just . ma mõtlesin , et tahaksime panna nagu need osad nagu cut kolossused ikkagi sisse , mille kohta me teame , et nagu kasvõi DLC-na või midagi , et see oleks päris lahe olnud . jaa , oleks küll , jah . et see nagu siukene , noh , ongi äkki selle uus versiooniga ka vaata , et nagu meelitab rohkem ostma neid inimesi , kes on juba mänginud seda et päris äge . Nonii . taha nagu vaadata siiapoole . ma ei vaata , ta kohe tuleb . ta on osadel kolossuste ai on natuke kohukas . no nii , minekad . jep , me lähme siia . Peab leidma üles õige koha , kus talle siis turja kaevata . opa , ta ei ole seda teinud . selle kolossusega on jah alati üks ilge maadlemine . aga üritame , proovime , uss , paganas . see ei olnud suurt midagi . Pole väga hullu jah . see poisil on jah hästi kõva pea , et nagu ükskõik nagu kus ta kukub , mis temaga tehakse , mingisugune mürakas kõik kõrvad ajavad , teda nagu väga ei morjenda . ei ole nagu väga talle . kuskil jah , mingi pehmes , see on kus see karv on , äkki lased sinna vaata .
noh , karvad näevad nüüd isegi nagu karvad välja . aastas nad olid nagu mingid õudsed . ja , ja mingisugune tuustikud lihtsalt põhimõtteliselt , noh , kus , kus minek , noh . tuleme vaatame lõi juurde . astub ligi . Nonii . noh . nüüd vaata siia sisse , kuule . Peekaboo . okei , et kui ta nagu kükitab , siis sa peaks saama siit hüpata nende rippuvate asjade peale . noh , noh . noh . iga kell nüüd . noh . nüüd on see päev . kui ta pöörab ümber . What up , noh . ma mäletan , siin on need ka aja peale tegemised ja siis nagu selle bossi on see kõige jubedam asi üldse . oota , meil on tegelikult , oota , Magro . Magro . kus sa oled ? nii . vaata , kas me su pealt püsti saame kuidagi . seda ma saan teha . no igas teises mängus oleks Agro nagu päris nagu tüütu hobune , keda juhtida lihtsalt . ta nagu keerab , tal nagu pöörderaadios on nii lai ja ta nagu , teda on juhtida on päris keeruline . ahah , nii . no nii . korraks saame püsti tõusta . no , kaamera , kaamera palun . kaamera pliis . ahah , okei okay. , jah . mitte päris . sa tahad siis hüppata selle jala , jala peale , jah ? okei , okei . nii , Agro . Iigu , Agro , mida sa teed ? Agro ei taha väga , ei huvita lihtsalt . nii . no nii , okei okay. , vaatame siis . no , hobune saab ise ka aru , et olukord natuke loll on ju . jaa , ma tean , Tormin . Tormin on endal ka juba siuke tunne , et mees . Deceive the Colossus . ei no eks me ürita on ju . jah , palun , Tormin . täpselt , kui sa ei tea , et nii hästi Tormin , siis tee ise , jumala eest . aa , me peame tõesti ära ka seletama , kes Tormin on . mis selle mängu loob . ühesõnaga , see kutt , Wander , on meeletult armunud , aga siis ta naine sai surma . no , eks ole . juhtub , juhtub ka varimates . ja siis ta läks , otsis üles ühe keelatud maa . ja seal on üks jumal nimega Tormin , kes ütleb talle , et jah , et ma saan ta ellu äratada . okei okay. . aga siis saab tapma kõik need 16 kolossust ära . ja sealt siis hakkabki see mängulugu edasi , ma ei ütle lihtsalt , et siin on päris suur spoiler . et nagu kuigi see mäng on nagu hästi minimalistlik , siis need vaheklipid , mis on nagu ka iga kolossuse tapmist näiteks või midagi siukest , on hästi , hästi rikkad . jaa , et jah , täpselt see lugu on . no , Tankstormin . see lugu on jah , siuke hästi minimalistlik , aga , aga ma pole teda veel läbi mänginud , aga ma olen tema kohta kuulnud nagu väga häid asju . Nonii . okei . Nonii . ma unustan ära , et on seal nõrk koht . Nonii . kus ta mängu aastas mängib . see elu tuli juba ka hästi aeglaselt allapoole minema . no see talle ei meeldi üldse enam . nii . vaatame siiapoole . nii . äkki tahame nüüd siia sisse vaadata . no . Nonii . ei aga . no , palun , palun , palun . kas jälle keerad ära või ? What ? no mis siin nagu toimub ? miks sa nii loll oled ? miks sa oled see , kes sa oled ? Wow. oh , kui hea maa . niisugune klassikaline 2005 kaamerate . peamegi seda siis vastu tappa jääma . aga ma arvan jah , et nagu kui me jätkame sellesama taktikaga , siis lõpuks . lõpuks see punkt jookseb eludest tühjaks , siis me peame ikkagi ta pea peale saama . no seda küll jah . lõpuks nagu sihikindlus viib võidule , onju . aga jaa , vaata , kui sa siia selle käe otsa nüüd võtad äkki , siis , siis tahab sinna sulle otsa vaadata . ei taha või ? Nonii . Maso . Nonii . Maso .
toimub, no nii. Wow. No nii. Mulle no hästi nii. Suur, hästi vihane poiss. Okei, okay, ma imestan, et nagu võib-olla mingi surnud jõle. Wow. Jaa, kräeb. Nii. Ei tööta. Mis ta enam ei tööta? Siin on plaadid olemas. Siin on plaadid. Poiss lihtsalt ei taha, no. No poiss lihtsalt ei taha. See on ju huvitav, et nagu jah, et iga selle bossi alistamiseks peab kasutama nagu väga erinevaid asju ja taktikaid, jah. Siis vastavalt sellele, kus sul mingisugused nõrkuspunktid on, et ühel kolossil oli mingid alla pelit olla mingi ibu kaasama. Aa, see oli teine kolossus? Ja teine, jah, just, jah. Ja nii. Wei! Lõpuks ometi. Nii. Nii, nüüd peame ehkimustamine. Just. Et kullane ring hakkab tühjaks saama ja kui ta tühjaks saab, siis poiss saab lahti lihtsalt. Ja nii. Jah, seda taktikat. Kuski mäletan. Wow. Nii. Nii. Ma olen vaatanud, et sa oled isegi sisalike tapnud. Sidalike? Jah, sest sul on ringist väljas ka see pulk. Jah. Tõsi, on ette juhtunud, jah. Wow. Aga see, et jah, täpselt, et see karb on see kõige 2018. Aasta välimusega asi siin üldse. Nii. No nii, läheb. Läheb madinaks. Läheb madinaks, täpselt. Lahti. Teil on siis kaks seda nõrkuspunkti. Peppu peal on ka. Aa, no võt, noh. Õike ka on. Nii ta vähemalt käibki siis, et nagu iga 16 bossi sa pead üles leidma need nii-öelda helendavad kohad. Mille sa saad leida ka siis selle mõõgaga, millega me need algus üles leidsime, et sa lihtsalt lased tema peale. Jah, just. Ja see siis näitab, kus nõrkkohporasega on. Ja siis lihtsalt ta lotse on nii ja lihtsalt asama nii kaua, kui nii enam asada ei anna. Jah, need sinised kohad saavad mingi aeg nagu tühjaks. Et ma kujutan ette, et nagu hilisematel kolossidel on siis neid nagu äkki rohkem või nad on... Hard moodis on neid rohkem. Ah, okei. Okay. Aga nad on siis võibolla nagu, jah, nüüd ta, noh, kuidas kunagi, no raskemini liigi pääsetavates kohtades lihtsalt. Jah. Yeah. Et jah, mulle nüüd ta pole ikka üldse õnnelik sellega, mis ma ka tehaks, noh. Ma ka eriti taha, keegi mind suskaks niimoodi. Nii, no tõsi, tõsi jutt. No vaata seda 2018 aasta karv vatek lihtsalt. Mõtle, kui oleks PlayStation 4 Pro, siis näeks veel parem välja. Täpselt. Ja me mängime seda tavaliselt PlayStation 4 peal. Nagu mingisugused 2013 aasta vaesed. Aga jah, et Pro peal, kui panna veel juurde kõrgem resolutsioon ja HDR ka kus järjest, siis, siis jah. Wow. Ai, see on hea, seda ma mäletan. No nii. No nii. Pro move. Ja selle füüsika mootoriga saab nii igasugus huvitada, näiteks kolmas kolossus, kelle sina siis enne maha võtsid. Kui sa ronita mõõga peale, jääd sinna mõõga tipu peale täpsemalt ja ootad see lihtsalt, kui tema mõõga üljastab, siis sa saad sellega ka kosmolasse venata ja selle plaadi jura totaalselt nagu mööda mängida. Aangi nii. Yeah. No selge. No nii, ja peaaegu kõik. No nii, tehtud. Ja niimoodi ta läkski. Niimoodi ta läkski, jah. Saime isegi trofee. Saime isegi trofee kätte siit. Jah, Tegelikult nagu jää, nagu väga huvitav. Ta on nagu nii lihtsa kontseptsiooniga mäng, aga ta on nii kaasaharv. Ja töötab hästi. Jah, et selline boss rush mäng, noh, mida ta tegelikult on. Et töötab väga hästi, noh. Selle ajal mängu kohtumist oli 2005. Näe, siin tuleb mustad asjad välja, aga teeme klõpsu lõpetuseks ka siis äkki. Jah, et see on siis selle uus versiooni, üks uus lisandus on fotovõimalus, mis siis jah, tundub, et iga uue mänguga peab kaasa tulema. Ja siia mängu ta sobib väga hästi, et ta on siukene visuaalile rõhuv mäng ja saab väga ägedaid fotosid teha.
no nii, see on nii palju huvitavad asju. Ja hästi palju võimalusi, jah, kuidas mudida. Nii. Ja siis lähme ta läkki veel lähemale kuidagi moodi. No mitte nii lähedale. Tere, Vander. Kaamera näkku. Kena. Jot, selline on see noormees, kes on juba neli kolossust ära hävitanud. Juba neli kolossi ära hävitanud. Üks neljandik. Üks neljandik veel. No, veits on veel minna, aga küllab ta lõpuks kohale jõuab ka. Shadow of the Colossus uus versioon. Võt nii, selline on Shadow of the Colossus. Järgmise korrani siis. Järgmise korrani.